Cik Ondiang. Alah, tagalapuang. Itu tagalapuang namo tu mah, Cik Dot. Ah, tagalapuang kalau di sini. Kok di kampuang mah talanjak. Talanjak. Weh, iya, iya. Alah, alah, oh, mandanga berita nan heboh-heboh kini, Bang. Nah, banyak nan heboh-heboh kini, Cik Dot. Apo tu? Ai, ko lain lo, Cik Dot. Lain lo, heboh. Tiang listrik, wah, kini manjadi hot. Ah, heboh sanagari. Bisa jadi hot. Pakai lado, pakai merica. Iya, iya, iya. Tapi hot kecil jadi hot. Indak, mantun. Oh. Hot, hot tu angek. Dangalah dek Cik Dot. Dangalah dek Cik Dot ko, ha. Danga elok-elok. Makonyo heboh sanagari kini ko dek tiang listrik ko, ha. Nah, awak iyo TV wak iyo rumah kan dek basamo-samo. Ah, itu TV. Carito lah dek Cik Dot lu. Kalau Cik Dot carito, tapi mungkin ado, mungkin tantu. Pi carito lah, buka lah dulu. Waktu itu Cik Dot. Pai mambajak di patang Kamis. Manyiang rumpuik, adi sambia juo. Sajak tiang listrik ko jadi selebritis. Banyak wartawan nan mancarinyo. Onde cando apo lah tu. Bantuak iko, ha. Ha. Tahu ko, tahu ko. Lah, tahu ko. Ha, iko ado lo, dari siko ado lo, ha. Ha. Bagaimana perasaan Bapak setelah kejadian itu? Oh, Pak tiang listrik. Ah, jadi iko lo maksudnyo. Mambali rakik ka Piaman. Hei. Di sinan basuo tukang baruak. Ambo kalau mandanga itu takana inyiak ambo dek ambo. Jadilah. Lah. Sajak selebritis dikaja-kaja wartawan. Eh, salah. Ah, kama? Sajak tiang listrik dikaja-kaja wartawan. Ah, tu. Papaso lari manyuruak-nyuruak. Nyuruak-nyuruak, Cik Niang. Macam tu. Jadi kapatang tu dek Cik Niang. Sabana heboh. Wakatu ambo lewat di, pai ka pasa. Ha, nampak pulo rami bana. Ha. Kiro, eh? Dulu manga dek Cik Dun lah. Jangan elok-elok dek Cik Dun lah. Pai ka pasa naiak bemo. Jalan nan ditampuah, jalan nan data. Iyo. Pai mambali baju jo sarawa. Banyak kini tiang listrik nan demo. Tu, demo. Dek karano sudah mahantak Fortuner nan mambaok abak baja. Tu. Tiang listrik kini nan jadi tersangka. Indak tabaliak tu lah, dek Cik Dun nah. Bak kato-kato urang lo. Ah, baa tu? Dek ulah ujan bulan Desember. Iyo. Tapaso awak mambaok payuang. Yang hujan turun lagi. Dek ulah tiang listrik mahantak Fortuner. Ha. Tapaso kawan-kawan ni kini duduak ka mano? Oh, iyo. Maksudnyo, jadi sajak, oh, pai awak. Pai apo maksudnyo? Duduak bandakek rancak digeser. Ha. Kalau ndak digeser, awak mungkin maraso. Ha. Sajak tiang listrik mahantak Fortuner. Ha, tu? Tapaso Fortuner ko haragonyo jatuah tapai. Oh, aduh. Bisa kito bali agak limo, Cik Dun. Limo tu, Cik Niang. Dilatakan di apo, Cik, nak? Batua iko, Cik Dun, lah. Kalau memang iyo, Cik Dun nyo ka lapai. Datanglah beko pukua 2. Kalau memang iyo harago Fortuner kini lah jatuah tapai, bisa kito bali agak limo. Aha. Aduh, buatlah. Agak pulo. Kok pai awak ka iko koto? Koto nin, ah. Bako ka iko koto mambaok rakik. Hah? Kok dibali dek awak Fortuner agak limo? Ha. Kok nyo antak lo dek tiang listrik. Rugi kok nyo jadi. Sampai kajadiannyo lah sudah, wah. Mancari contoh ka nan sudah, mancari tuah ka nan manang. Ndak takuik Cik Niang tu. Tapi nyo iyo lo, dek Cik Dun mah. Namonyo se ndak tatapai yo, Indo. Nah, Fortuner tu cuma juta-juta aja tu, macam tu. Indak ka tabali bagai dek awak. Nah, nyo bingko lo maksudnyo. Kan carito kan, tiang listrik ko maantak ka Fortuner. Iyo. Fortuner ko kan ndak bajalan sorang. Kan ndak bajalan sorang doh, ado urang di dalam, eh. Abak paja tu. Oh, Abak si Jui. Jadi Abak si Jui tu bapo carito, eh? Abak si Jui tu Abak si Jui tu. Keadaannyo kini. Oh, bantuak itu. Oh, iyo, iyo. Ah, berita terkini tu, eh. Ah, berita terupdate. Ambo baco di media sosial. Iyo. Jadi, berita terkini bantuak iko. Nah. Bali martabak ka Marapalam. Iyo. Nampak urang main orkes gambus. Ah, perdamaian, perdamaian. Ah, itu, ha. Lah, ndak jadi. Lah, pantun, iyo, iyo. Tarik, tarik, sudah, sudah. Oke, gambus, sudah tu. Lah, ulang baliak, ah. Ulang baliak. Bali martabak ka Marapalam. Nampak urang main orkes gambus. Perdamaian, perdamaian. Dapat ini. Dulu, tasabuik abak paja mintak saham. Kini, abak si Jui mintak diimpus. Pandai pulo. Ndak ado lai. Lah jaleh, awak pai ka Taratak. Hah. Tibo di Taratak, mambuek cut. Lah jaleh tiang listrik nan bangkak-bangkak. Baa kok abak paja lo nan mintak diimpus? Kan tabaliak tu cutnyo. Kan itu lah dek Cik Indo. Oh, heboh. Ha. Jadi itu je carito e sado. Ha, tu. Yang ko yo santiang nak. Ha, dah. Be, carito deh awak. Weh, jan sampai ketinggalan berita, Cik Indo. Suruah awak sato lai. Awak caliak lo di medsos tu nak. Apo? Walaupun lah gaek-gaek, tapi permainan agak mudah aja sih. Ah, tu aja. Jadi, apo nasib e kini, Cik, ni? Jadi, kini kalau di apo nasibnyo, nah, nasib nan di abak si Jui tu mah. Oh, lah baliak dari bukik. Baliak dari bukik, hari lah malam. Abak paja tu kini tabariang di rumah sakik. Kaniangnyo bangkak, sagadang paruik ayam. Oh, parasaian. Heeh. Sajak pai awak ka bateh kota. Ka bateh kota, ha, basamo-samo. Sajak tiang listrik ko maantak abak paja, ha, tantulah bagaluang se nyo lai dalam panjaro. Itu lah. Kalau malam, aku tanggalam, Wak. Kalau malam hari tu, aku tanggalam, Wak. Sabana parasaian, itu nan namonyo parasaian tiang listrik tu, Cik. Parasaian tiang listrik.